muoz-doic yietc zungv yiem longx. Yie se Leiz Fu'jien yiem Faac Guoqv deic-bung. Ih hnoi maaih ziangh hoc daaih ndau wuov zoux diqv dien naaiv video clip gorngv taux mbuo hoqc doqc Iu-Mienh nzaangc, mLearning Online. Se mbuo maaih ziangh hoc aengx daaih buangh taux mienh muoz yiem naaiv Facebook, yiem YouTube, aengx mbuo daaih ndau wuov gorngv taux mbuo oix doqc naaiv Iu-Mienh nzaangc nyei jauv. Naaiv doqc Iu-Mienh nzaangc se yiem naaiv jiex mingh, yie zoux deix naaiv yienc nyeic bun meih mbuo duqv buatc. Naaiv yienc nyeic se gorngv hnangv ih zanc naaiv buonv sou mienh muoz mangc jienv naaiv, se gorngv ndau wuov yie zoux daaih ndau wuov bun taan daaih bun mienh muoz yietc zungv duqv buatc duqv hiuv gorngv mbuo yienc nyeic naaiv se yienc nyeic hnangv oc, mv gaengh njaaux meih mbuo. Naaiv yienc nyeic mbuo doqc naaiv Iu-Mienh ih jaax nyei nzaangc se hnangv haaix nor, yiem haaix cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo daaih mangc naaiv da'yietv pin oc. Da'yietv pin yie se aengx gorngv diqv dien. Yie se Leiz Fu'jien, yiem Faac Guoqv deic-bung. Loz-hnoi yiem Janx-Laauv deic, se doqc Janx-Laauv sou, yiem domh horqc, ndongc ndoqc, ວຽງຈັນ wuov, kauv zoux njaaux sou nyei mienh. Hnamv zuqc gorngv mbuo Iu-Mienh maaih deix se mv duqv doqc sou oc, mv maaih ziangh hoc duqv daaih doqc sou. Taux ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv sou-nzaangc nyei jauv se gengh oix zuqc haih deix nyei mbuo caux muoz-doic jiu tong, haih mangc cuotv norm mbuox daaih caux mienh muoz gorngv waac, yaac gengh longx haic aqv. Cingx daaih dorh naaiv ih jaax Iu-Mienh nzaangc daaih taan bun nqoi mienh muoz yietc zungv, dongh wuov mv gaengh haih wuov deix daaih hoqc daaih longc. Jiez gorn oix hoqc mbuo naaiv mienh nzaangc, se yie gorngv diqv dien naaiv mbuo mienh nzaangc se yiem haaix daaih nyei jauv. 1955 hnyangx, Janx-Kaeqv nyei zoux bieiv zeiv nyei mienh heuc Yu Hungh Jun, duqv bun gong heuc naaiv Zou Youh Guang naaiv dauh fin-saeng zeix naaiv pinyin bun zuangx lungh ndiev mienh, dongh wuov oix fiev Janx-Kaeqv nzaangc siepv, ninh mbuo dorh naaiv Roman nzaangc daaih fiev benx ninh nyei qiex liuz, cingx daaih benx wuov ndau wuov, zorqv benx Janx-Kaeqv nzaangc. Hnangv naaic, taux ninh se mv dauh naaiv Zeu Yu Guang mv dauh naaiv, ninh se ndau wuov zoux liuz buo hnyangx cingx daaih zoux cuotv daaih. Yiem naaic 1958 wuov hnyangx, mangc gaax yiem naaic 1958 wuov hnyangx ninh cingx zoux ziangx daaih, se ninh mbuo longc naaiv Roman nzaangc fiev benx naaiv Janx-Kaeqv nyei qiex liuz benx aengx faan ndau wuov heuc transcription phonetics daaih wuov nzunc hnoi cingx daaih benx naaic Janx-Kaeqv nzaangc daaih. Yiem naaic 1958 hnyangx, ninh mbuo yiem naaic 2 hlaax 11 wuov hnoi, ninh mbuo zuangx domh fin-saeng zunv coqv mangc horpc cingx daaih yiem naaic longc daaih. Mv nzunc gorngv taux mbuo mienh nyei ih jaax nzaangc, a'jang naaic se gorngv taux pinyin, Janx-Kaeqv zeix daaih. Mbuo mienh nyei nzaangc se yiem naaic 1984 hnyangx, maaih ndau wuov mbuo Iu-Mienh domh fin-saeng yiem Zong-Guoqv daaih gapv jienv ndau wuov Meiv-Guoqv nyei Janx mienh dongh wuov hoqc mbuo mienh nzaangc wuov deix, oix ndau wuov zeix mbuo mienh nzaangc wuov deix, cingx daaih gorngv horpc daaih longc naaiv pinyin zoux gorn-buonv, cingx daaih zoux cuotv naaiv ndau wuov mbuo nyei Iu-Mienh nzaangc, dongh ih zanc mbuo longc naaiv. Mv nzunc hnoi naaiv yie se gorngv yietc nyeic mbuo oix hoqc naaic Iu-Mienh nzaangc naaic, ninh hnangv haaix nor, yiem haaix hnangv haaix nor hoqc mingh. Da'yietv, yietc nyeic fiev mbuo Iu-Mienh nzaangc. Fiev mbuo Iu-Mienh nzaangc naaic se gorngv taux gorngv hnangv haaix nor fiev, aeqv, oix zuqc longc haaix nyungc. Naaic nzaangc naaic se ninh mbuo aengx bun zoux biei nzaangc. Mbuo Iu-Mienh nzaangc zoux biei nzaangc. Da'yietv nzaangc ninh mbuo heuc nzaangc-maac. Nzaangc-maac. Mv baac hnangv haaix nor doqc yie mv gaengh mbungx mbuo oc. Naaiv mbuo mv gaengh taux ziangh hoc doqc, se gorngv norm yietc nyeic hnangv. Da'nyeic nzaangc, mbuo nyei aaux qiex nzaangc, ninh mbuo heuc aaux qiex nzaangc. Da'faam nzaangc, naaiv ninh mbuo heuc nzaangc aaux. A'jang wuov mbuo gorngv aaux qiex nzaangc, mv nzunc naaiv maaih norm nzaangc aaux. Maaih ziex dauh fin-saeng, ninh mbuo heuc nzaangc gapv. Nor yie dorh daaih hnamv liuz, hnangv mbuo zorqv norm nzaangc daaih an jienv, zorqv nzaangc-maac an jienv, zorqv aaux qiex nzaangc an jienv, dorh mingh gapv jienv, naaic mbuo yaac haih gorngv duqv gorngv naaic nzaangc gapv oc. Liuz nor, zien-zien mbuo norm maaih wuov ziex dauh fin-saeng ninh mbuo gorngv nzaangc gapv nor se ih hnoi yie tiuv daaih longc naaiv nzaangc aaux. Gorngv taux mv joux waac gorngv nzaangc aaux, mv zeiz yie ganh benx daaih. Yie mv baac se daaih aengx duqv naaic taux ninh mbuo fin-saeng, yiem Meiv-Guoqv nyei domh fin-saeng, ninh mbuo zeix naaiv Iu-Mienh nzaangc nyei fin-saeng, se duqv naaic taux ninh, ninh se mbuox yie gorngv, longc nzaangc aaux se gauh puix deix nor. Hnangv naaic yie se mbuox mbuo gorngv longc nzaangc aaux. Jiex daaih da'feix nzaangc. Da'feix nzaangc naaiv se mbuo gorngv taux gorngv goiv qiex nyei nzaangc. Goiv qiex nyei nzaangc naaic se mbuo longc da'an naaic da'feix nzaangc. Aeqv, mbuo fiev nyei ziangh hoc, mbuo fiev norm nzaangc-maac yiem naaiv, yiem naaiv da'yietv norm naaiv mbuo fiev norm nzaangc-maac. Liuz aqv, jiex daaih mbuo fiev norm aaux qiex nzaangc. Se gorngv haih maaih oix zuqc longc naaiv nzaangc aaux, mbuo cingx daaih aengx fiev norm nzaangc aaux an jienv. Se gorngv mv zuqc longc, mbuo se longc norm nzaangc-maac, longc norm aaux qiex nzaangc. Aeqv, oix zuqc goiv qiex nyei ziangh hoc mbuo se aengx longc norm goiv, naaiv goiv qiex nzaangc an jienv. Hnangv nor, hnangv ih zanc naaiv goiv qiex nzaangc naaiv se gengh longc jienv haic nyei. Yie buatc ziex laanh mienh ninh mbuo hoqc fiev naaiv Iu-Mienh nzaangc, mv gorngv doqc ninh mbuo. Benx zuqc maaih, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc gengh duqv hoqc longx nyei naaiv goiv qiex nzaangc mv bei, buatc ninh mbuo an dorngc mingh oc. An dorngc mingh lorh nor, mbuo dorh daaih doqc liuz, mbuo aengx faan daaih benx diuh nyungc waac mingh. Hnangv mbuo doqc ninh oix gorngv wuov joux waac mv baac ninh an dorngc wuov norm nzaangc nor, an dorngc naaic goiv qiex nzaangc nor, ninh haih benx diuh joux waac nyei. Hnangv naaiv mienh muoz mbuo buatc jienv, mv bung naaiv se goiv qiex nzaangc oc. Mv deix naaiv goiv qiex nzaangc. Liuz aqv, mv deix buo diuh nzaangc naaiv fiev daaih fih-fih hnangv-hnangv. Naaiv gorngv taux gorngv nyungc zeiv an goiv qiex nzaangc nyei ziangh hoc. Naaiv buo diuh nzaangc naaiv, ninh se ndau wuov fih-fih hnangv-hnangv. Yie doqc gorngv meih maai mbu'ziex, meih maai mbu'ziex, meih maai mbu'ziex. Benx zuqc naaiv mbuo mv gaengh an mv deix goiv qiex nzaangc. Mbuo oix mbuox gorngv, ov, yie oix dauh diuh naaiv, yie oix gorngv meih maaih mbu'ziex. Hnangv naaic mbuo ziouc oix zuqc zorqv norm naaiv goiv qiex nzaangc bieqc mingh an jienv cingx daaih haih benx maaih. Naaiv dauh diuh nzaangc naaiv yie oix mbuox ninh gorngv, meih maaih mbu'ziex. Liuz, mbuo oix zuqc an haaix norm nzaangc mv deix, biaa norm goiv qiex nzaangc. Se gorngv yie oix gorngv meih maaih mbu'ziex, mbuo oix zuqc an norm. Mv nzunc hnoi mbuo doqc cuotv daaih gorngv meih maaih mbu'ziex mi'aqv. Mv nzunc hnoi da'nyeic diuh, meih maaic mbu'ziex. Meih maaic mbu'ziex. Mbuo zuqc an haaix norm? Mbuo zorqv norm an bieqc mingh, mbuo ziouc doqc cuotv gorngv meih maaic mbu'ziex. Mv nzunc hnoi da'faam diuh, yie oix gorngv meih maaiz mbu'ziex. Mbuo zuqc an haaix norm? Mbuo zorqv norm an jienv cingx daaih doqc cuotv gorngv meih maaiz mbu'ziex. Hnangv naaic oc. Se gorngv tong bun mienh muoz duqv hiuv. Mv deix nzaangc naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc. Liuz naaiv, naaiv mbuo mv gaengh hoqc oc. Yie se gorngv norm yietc nyeic bun meih mbuo duqv hiuv hnangv. A'jang mbuo gorngv nzangc-maac aaux qiex nzaangc, nzangc-aaux caux goiv qiex nzaangc. Yie dorh daaih an naaiv goiv qiex nzaangc da'yietv zoux bun mbuo mangc nyungc zeiv liuz, aav dangh mbuo mingh wuov maengx diqv dien mbuo aengx hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor longc. Mv deix mbuo nyei nzangc-maac se maaih 32 norm. Janx-Kaeqv nyei pinyin ninh mbuo maaih 23 norm hnangv. Mv baac mbuo mienh waac naaic corc aengx gauh camv Janx-Kaeqv waac. Liuz naaic mbuo oix zuqc longc 32 norm. 32 norm naaiv mbuo yaac mv gaengh daaih doqc duqv bun mbuo hiuv aqv, gorngv hnangv haaix nor doqc, haaix norm nzaangc hnangv haaix nor cuotv qiex, mv gaengh aqv. Mbuo gorngv yietc nyeic hnangv. Jiex daaih mv nzunc gorngv taux aaux qiex nyei nzaangc. Aaux qiex nzaangc se mbuo longc tengx gan nqaang nzaangc cuotv qiex tor jienv aaux qiex nzaangc mingh. Hnangv gorngv mbuo an norm, mbuo gorngv lonh, mbuo gorngv mbuo mv bung nyei gorngv, mv gorngv pinyin wuov bung oc, gorngv mbuo mv bung, mbuo gorngv mor, aa, maa. Se gorngv gorngv pinyin, m, aa, maa. Naaic ninh mbuo muangx m caux aa daaih yietv gapv jienv Meuc ninh tor jienv aa mingh, se gorngv meuc aa ceix daaih maa, ninh tor jienv, meuc naaic ninh tor aa, ninh ceix daaih hnangv nor. Aeqv, mbuo nyei aaux qiex nzaangc se maaih biaa norm. Naaiv deix biaa norm aaux qiex nzaangc se mv gaux longc, corc se mv gaux longc. Aeqv, mbuo corc oix zuqc aengx bun cuotv benx biaa nzaangc. Biaa nzaangc naaic hnangv haaix nor, aav dangh yie aengx zoux bun mbuo mangc. Liuz corc aengx maiv gaux, maaih deix nzaangc naaic, mbuo corc aengx oix zuqc zorqv ninh nyei qiex ganh aengx benx da'nyeic nyungc qiex. Deix nzaangc aaux naaic, aaux qiex nzaangc, gorngv dorngc aaux qiex nzaangc oc, mv zeiz nzaangc aaux, aaux qiex nzaangc. Liuz yie koi naaiv aaux qiex nzaangc maaih biaa norm bun mbuo mangc. Naaiv aaux qiex nzaangc se ninh maaih mv norm naaiv mbuo doqc, mv norm naaiv mbuo doqc aa, mv norm oc, mv norm mbuo doqc e, i, o, u. Mv baac mbuo mv duqv gaengh hoqc. Naaiv yie gorngv yienc nyeic hnangv. Mv nzunc hnoi a'jang yie gorngv zoux benx biaa nzaangc. Aeqv, da'yietv nzaangc naaiv aa nyei, ninh aengx mingh gapv daaih maaih mbuoqc naaiv norm. Aa nyei oc. E nyei ninh gapv duqv i norm hnangv. I nyei funx daaih ninh corc aengx gauh gapv duqv camv deix oc. Mv baac mbuo mv duqv gaengh doqc oc. Naaiv mbuo mv zuqc nzauh heix. Gorngv mbuo mv haih doqc naaic mv zeiz, oix zuqc haih doqc nyei. O, ninh ziouc gapv i norm hnangv. Liuz aqv, liuz naaiv nziaaux buonc nzunc nyei sou zinh naaic aengx mbienv wuov maengx bun mingh. U nyei ninh se maaih gapv duqv mbuoqc naaiv norm. Mv nzunc jiex daaih, naaiv norm Janx-Kaeqv ninh mbuo, mv norm nzaangc naaiv, Janx-Kaeqv ninh mbuo doqc e, e. Ninh mbuo pinyin ninh mbuo doqc e. Mbuo mv baac daaih zuqc doqc e caux ninh mbuo. Aeqv, norm e nyei ninh dorh mingh gapv duqv haaix nyungc? Ninh gapv duqv e caux o hnangv naaic oc. Mv nzunc hnoi mbuo daaih gorngv taux nzaangc-aaux. Nzaangc-aaux se dongh haaix norm nzaangc? Nzaangc-aaux naaic ninh fiev an haaix norm dorngx? Yiem mbuo mienh waac maaih camv joux waac haic nyei zuqc longc naaiv nzaangc-aaux. Yie oix porv mengh bun duqv hiuv naaiv norm nzaangc se dongh mbuo fiev yietc joux waac hnangv qiemx zuqc longc ninh nor, ninh zuqc yiem naaiv nqa'haav aaux qiex nyei nzaangc. Mbuo fiev norm nzaangc-maac, fiev norm aaux qiex nzaangc, aeqv, fiev norm nzaangc-aaux. Se gorngv mbuo qiemx zuqc ninh nyei ziangh hoc, aeqv, zoux haaix nyungc ga'naaiv gorngv mbuo qiemx zuqc fai mbuo mv qiemx zuqc, mv norm ziangh hoc naaiv mienh muoz mv duqv doqc jiex sou wuov deix, meih mbuo mv mengh baeqc corc mv gaengh hiuv. Mv baac mbuo mv zungx nzauh. Naaic ninh maaih nzaangc-maac, aaux qiex nzaangc, liuz nzaangc-aaux. Aeqv, wuov nzunc hnoi aaux qiex nyei nzaangc se zuqc tor jienv wuov ndau wuov, tor ninh nyei qiex tengx cuotv ganh nyungc qiex, benx zuqc ninh yiem naaic da'faam norm nzaangc naaic, Ninh aengx zorqv wuov aaux qiex nzaangc daaih tor benx ninh nyei qiex mingh. Aeqv, wuov nzunc hnoi ninh hnangv mbuo gorngv aa naaic oc, aeqv, hnangv mbuo an norm naaic, nzangc-aaux naaic, aa naaic ninh ganh aengx benx diuh nyungc waac, mv baac aa ninh daaih oix zuqc cuotv aa nyei, mv baac ninh aengx oix zuqc aengx gan jienv naaic nzangc-aaux. Gorngv daaih naaic, la'lapc dapv dapv nyei, mv baac mbuo mv dungx nzauh oc. Yie maaih maanc ndau wuov porv mengh bun meih mbuo duqv hiuv taux mbuo doqc sou nyei ziangh hoc. Beiv hnangv tor benx aaux qiex nyei nzaangc ngaengc fai aaux qiex nyei nzaangc nangv fai, fai ndau wuov m'deix lo haaix orqc, se daaih dieh hnoi ngaengc fai nangv fai, dieh hnoi mbuo maaih maanc doqc orqc. Nzangc-aaux se maaih siec norm oc. M'deix siec norm nzangc-aaux, dongh ih zanc mv deix naaiv mienh muoz buatc jienv naaiv, ninh maaih mv deix siec norm. Yie yaac mv gaengh njaaux meih mbuo doqc gorngv norm haaix norm doqc hnangv nor oc. Jiex daaih mv nzunc mbuo mingh hoqc taux naaiv, aengx gorngv nzunc naaiv goiv qiex nzaangc. Goiv qiex nyei nzaangc se tengx goiv qiex hlaang fai aiv. Mbuo nyei mienh waac naaic, gorngv daaih maaih deix hlaang, maaih deix aiv, maaih deix mbu'ndongx oc. Goiv qiex nyei nzaangc mbuo longc fiev an nqa'haav mbuo nyei yietc joux waac wuov. Mbuo zorqv nzangc-maac an jienv, aaux qiex nzaangc an jienv, nzangc-aaux an jienv, cingx daaih longc naaiv goiv qiex nzaangc an da'feix kang. Aeqv, cingx daaih doqc dunh yunh mbuo nyei yietc joux nyei mienh waac, doqc duqv dunh yunh. Hnangv nor, zorqv naaic an jienv naaic da'feix kang aeqv, se zorqv naaic joux waac nyei qiex tiuv benx hlaang fai aiv fai mbu'ndongx qiex. Goiv qiex nzaangc se maaih biaa norm, mienh waac se maaih juqv norm qiex, mv baac mbuo nyei goiv qiex nzaangc maaih biaa norm. Juqv norm qiex, da'yietv norm qiex naaic mv maaih haaix nyungc, mbuo mv zuqc an goiv qiex nzaangc. Aeqv, liemh norm funx naaiv mbuo cingx daaih maaih juqv norm qiex orqc, mbuo mienh waac. Liuz mbuo goiv qiex nzaangc naaiv, ninh se hnangv nor oc. Dongh mv deix naaiv goiv qiex nzaangc. Torngv zuqc deix mbuo mv bei, nzuonx yie zorqv naaiv jiex naaiv daaih oc. Ok. Naaiv goiv qiex nyei nzaangc maaih juqv norm, yiem mv maengx bung naaiv. Dongh mv deix naaiv maaih biaa norm goiv qiex nzaangc, aeqv, caux gu'nguaaic dongh naaiv mv maaih yietc norm naaiv, liemh mv norm funx cingx daaih maaih juqv norm qiex. Da'yietv norm qiex naaic baengh nyei qiex. Baengh nyei qiex naaic se gorngv taux gorngv hnangv mbuo gorngv maa, maa, hnangv mbuo nyei aa maa. Da'nyeic norm qiex mbu'ndongx qiex. Mbu'ndongx qiex naaic hnangv gorngv nyaah, a'jang wuov norm maa, norm aeqv, nyaah, mbuo haiz qiex njiec mbu'ndongx deix. Mv nzunc hnoi, da'faam norm qiex naaiv njiec nyei qiex. Njiec nyei qiex mbuo beiv taux gorngv hnangv waac, waac, gorngv waac, waac mbuo haiz qiex njiec mi'aqv oc. Da'feix norm qiex, hlaang nyei qiex. Hnangv mbuo oix gorngv hnaav, hnaav naaic, mbuo muangx haiz qiex za'gengh hlaang faaux. Hnaav. Mv nzunc hnoi faaux nyei qiex, a'jang naaic hlaang nyei qiex hnangv. Mv nzunc naaic ninh oix zuqc faaux. Hnangv mbuo gorngv jaax, jaax, jaax. Daauh dangh mbuo yietv jiez gorn naaic jaax. Naaic se da'hmz norm qiex. Da'luoqc norm qiex, mv nzunc hnoi aiv njiec nyei qiex. Benx zuqc gorngv hnangv nor mingh aiv njiec mingh. Mbuo daauh dangh naaic mbuo jiez gorn se baeng nyei, liuz aiv njiec. Hnangv gorngv maaz, maaz. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo haiz hnangv nor, mv baac mbuo mv dungx nzauh. Naaiv deix qiex naaiv, mbuo longc jienv jiex dongh naaiv mv deix goiv qiex nzaangc oc. Se ih hnoi mbuo daaih mangc yietc nyeic doqc naaiv Iu-Mienh nzaangc, se nzengc njiec mbuo naaiv. Liuz, taux deix norm leiz-baaix, naaiv yie norm-norm leiz-baaix yie oix zuqc dorh daaih njaaux yietc ginc, njaaux meih mbuo ndau wuov yietc ginc yietc ginc nyei mingh. Hnangv naaic mienh muoz, meih mbuo ndau wuov mv dungx faix hnyouv hnangv mbuo maaih ziangh hoc bieqc daaih doqc yiem Facebook nyei ziangh hoc, se ndau wuov mbuo lomh nzoih yiem naaic gu'nyuoz, mbuo yaac haih chat lorz doic, haih fiev nzaangc lorz doic yiem naaic gu'nyuoz hnangv mienh muoz mv bieqc hnyouv fai hnangv nor. Liuz hnangv mienh muoz mv maaih ziangh hoc, yie yiem live nyei ziangh hoc, live naaic Janx-Faalaangx waac heuc en direct, hnangv mbuo deic-bung nyei waac, hnangv gorngv Janx-Laauv waac, Janx-Taiv waac, ถ่ายทอดสด nor, nyungc wuov ถ่ายทอดสด. Wuov nzunc hnoi mbuo mienh muoz mv maaih ziangh hoc bieqc naaiv live nyei ziangh hoc, mienh muoz yaac mingh mangc duqv nqa'haav yiem YouTube fai yiem nyei Facebook fai oc. Aeqv, liuz hnangv mienh muoz meih mbuo buatc liuz naaiv diuh video clip live naaiv, ih zanc live jienv naaiv, se hnangv mienh muoz buatc wuov ndau wuov longc duqv nyei, haih bun wuov mbuo nyei a'nziaauc doic, haih bun mbuo a'nziaauc doic yietc zungv caux jienv daaih doqc, maaih ziangh hoc caux jienv daaih doqc hoqc naaiv mbuo Iu-Mienh nzaangc. Tov mienh muoz aengx taan mbuox deix meih mbuo nyei ndau wuov a'nziaauc doic yietc zungv bieqc daaih muangx. Liuz se gorngv meih mbuo mv maaih ziangh hoc yiem live nyei ziangh hoc oc, dongh yie live nyei ziangh hoc naaiv mbuo mv maaih ziangh hoc caux yie juangc norm ziangh hoc doqc sou. Se gorngv meih mbuo mingh mangc duqv yiem nyei Facebook mv fai yiem YouTube nyei mbuox heuc Iu-Mienh Online oc. Wuov nzunc hnoi meih mbuo yaac mingh mangc duqv yiem YouTube, yaac mangc duqv yiem Facebook oc. Hnangv naaic ih hnoi mv diuh video clip yie se zoux nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih mangc. Liuz, yie yaac mv maaih haaix nyungc gorngv wuov aengx daapc ziec bun mbuo se hiuv duqv deix naaiv, zuoqc duqv deix naaiv mienh nzaangc, ih jaax nyei mienh nzaangc, se dorh mv deix mienh nzaangc daaih daapc ziec bun meih mbuo, taan bun meih mbuo dongh wuov mv gaengh hiuv wuov deix, mv gaengh haih wuov deix, se lomh nzoih maaih ziangh hoc nyei lomh nzoih ndau wuov daaih hoqc longc oc. Laengz zingh camv jiex.